Мин бу бөһүөлэккэ сельское поселение диэн дьэ Усянский национальный наслег бу бөһүөлэккэ мин буоллаҕына бу сентябрь ыйга талылламмын олоробун, баһылык буоламмын. 11 сентября 2022 года буолбута выборы. Онно буоллаҕына тон туох кыайыылаах буолан таҕыстаҕым дьэ икки киһиттэн. Ол кэнниттэн бу үлэлээн хаҕылаабытым. Үлэлээн хаҕылыырбар аан бастаан бу нэһилиэнньэбэр 390 киһилээх. 390 киһиттэн буоллаҕына бу 128 эр киһи, 123 туох дьахтар уонна буоллаҕына дети оҕолор 18 саастарыттан үөһэ 18 саастарыгар диэри буолар буоллаа дии 139 киһи. А так маннык этэн көрдөххө буоллаҕына, былырыын бу 2022 сыллаахха биһиэхэ үс киһи маннык прибавление диэн буолар дьэ кэлбиттэрэ эбии уонна 13 киһи буоллаҕына мантан көһөн барбыта диэбит курдук. Ол иһин буолла былырыын буолла биһиэхэ 395 киһи этэ, ону быйыл бу 390 буолла былырыыҥҥы туохпутунан. Бу биһиэхэ буоллаҕына регистрациялаах дьоннор диэн биһи көрөбүт, а так буоллаҕына регистрацията суох дьоннорбут эмиэ кэлэн күтүөттүү, кийииттии олорор дьоннор бааллар. Ону дьиэлэрин докуменнарын баһаар сылдьаллар, ону дьиэлэрин докуменнарын бартан туохтаатахтарына, көннөрөн оҥорон биэрдэхтэринэ уже манна пропискаланаллар. Молодежпут буоллаҕына 139 киһи, Онтон ноль хаастарыттан 35-тэригэр дылы биһиэхэ буоллаҕына 278 киһи диэн бу отчуоппутугар көрөн олоробут. Онон маннык быраһыанынан ыллахпытына хэттон биир быраһыан население эдэр население диэн буолар биһиэхэ. 63 киһи пенсионердаахпыт, онтукаларбыттан 19 работающий пенсионердардаахпыт. Ветераны труда биһиэхэ 32 киһи, былырыыҥҥы көрдөрүүнэн уонна икки долгожителлаахпыт оҕуһан саастарыттан үөһэ саастаах дьоннорбут. Сүрүн манна бөһүөлэкпитигэр идэлэнэр идэлэрэ, үлэлиир үлэлэрэ диэн биһиэхэ буолла сельское хозяйство өттүтүнэн рыболовство. Билигин буоллаҕына биһиэхэ быһылтан оленеводство эбилиннэ. То декабрь ааспыт сыл бүтүүтүттэн диэххэ сөп. Раиса Ивановна ылла, бригадир буолла, маннааҕы олохтоох киһи. Охотоводство, оленеводство уонна буоллаҕына туох крупный рогатый скот биһиэхэ суох. Ол оннутугар буоллаҕына биһиэхэ бу домашний олени диэн баар, чордун аҕыс штука. Онтон бу алта киһи собственник буолар. Но биһиэхэ бу домашний оленнар бу бэйэбитигэр стадобут суох. Бу хаҥардыы ыстаадаланныбыт, икки ыстаада биһиэхэ билигин бу сылга прикрепись гыныахтаах. А так бу чордунаҕас олень буоллаҕына атын ыстаадаларынан сылдьар. Тоҕус производственный кооперативтаахпыт биһиги. Онно туох кинилэр буоллаҕына бары рыболовствонан дьарыктаналлар биһиги территориябытыгар. Бу былырыын отчуоппутунан маннык ылан көрдөхпүтүнэ 319,399 тонна балыктаатылар. 2021 сыллаахха 291 тонна этэ. Бу манна биһиги буоллаҕына сүрүн балыктарбыт видтара буоллаҕына ряпушка буолар, 148 тоннаны ылбыттара. Чир 120 тонна, сик диэн балык 53 тонна, пеледь 51 тонна, щука 24 тонна, муксун 18 тонна, налим 2 тонна уонна тугунок 1 тонна. Уонна буоллаҕына биһиги маннык сүрүн туохпут диэхпиний кыһалҕабыт диэн да кыһалҕабыт буоллаҕына биһиэхэ туохха турар теплоэнергосервиспытыгар бу итиини дьиэҕэ биэрээһиҥҥэ тоҕо диэтэргин буоллаҕына бу элбэх баҕайы эдэр ыччаттардаахпыт эдэр элбэх баҕайы эдэр ыаллардаахпыт олор кинилэр хаҥа дьиэ дэлби туттан эрэллэр бу бөһүөлэкпитигэр оттон туттан олорон олохсуйуохтарын баҕараллар ону бу билигин биһиэхэ холобура очеракка уже уонтан тахса дьиэ итиини киллэрэргэ турар ону бу билиҥҥи турукпутунан буоллаҕына бу теплоэнерго үлэлии турар теплоэнергосервиспыт үс котеллаах үс котела кыракый мощностаах буоланнар бу бөһүөлэкпитин 100% билигин олорор дьиэлэргэ 100% биэрэн турар Но бу саҥа киирэр дьиэлэр хатаан ылбат, кыайбат. турукка турар. Ол иһин буоллаҕына биһиги итиннэ буоллаҕына мин манна выбор оттон после избрания сразу ити вопроһу көтөҕөммүн куоракка тиийэммин туохтаабытым теплоэнергосервистар тойонноругар киирэ сылдьыбытым. Онно киирэ сылдьаммын маннык туох курдук мунньахтаан ааспыппыт. Ол мунньахтыырбытыгар буолла концессионный соглашениены баттаһыахха диэн туохха кэлбиппит түмүккэ. Ол концессионный соглашение баттаһарбытыгар буоллаҕына биһиэхэ элбэх документ оҥостуохпутун наада эбит бастатан туран. Аны буоллаҕына ол докумеммытын барытын ситистэхпитинэ, дьэ кэлэн концессионный соглашениены баттастахпытына, бу схема теплоснабжения им барытын актуализируйдааппытын кэнниттэн биһиэхэ аны источник надо буолар. Источник. Откуда будет финансироваться бу хаҥа биһиэхэ маннык обновленный котельный диэн. Саҥа улахан биһиэхэ котеллар наадалар. Уонна буолла бу бөһүөлэкпитигэр ол котелларбыт кыайар теплотрассата наада улахан. Оттон полностью теплотрассаны обновляйдахтарын наада. Вот. Оччоҕуна биһиги уже быһаҥа ыалларбыт дьиэлэригэр киирэллэр. Итии дьиэҕэ олорор буолар буоллахтара дьэ. Вот. Ол сылбытын сорукпутун хэтистэхпитинэ наһаа үчүгэй буолуо этэ. Биһиэхэ буоллаҕына год трудааннан сибээстээн бу году педагога уонна наставничество анаан и плюс биһиэхэ буоллаҕына улууспут райоммут үрдүтүнэн год социалистического труда районный депутаттар маннык поддержкалааннар былырыыҥҥы былырыын эмиэ биһиэхэ год социалистического труда этэ. Онон сибээстээн биһиги холобура былырыын оскуолабытыгар биир геройбутугар анаан оскуолабыт аата Усянская СОЖ имени Семена Васильевича Горохова диэн ол киниэхэ анааммыт биһиги билэр аймахтыы дьонноро бу оскуолабытыгар көмөлөһөн, оскуолабытын поддержкалаан тугу оҥотторбуппут памятник, бюст ол памятнигын арыйбыппыт былырыын декабрь ыйга открытиета буолбута. Ону ол же жылы бу быйыл поддержкалааннар районный депутаттар поддержкалааннар уһатарга диэн буолбуттар эбит. Именно в связи с годом труда республика объявляйдаабытын кэнниттэн уһатыахха диэн буоллулар. Онно анаан биһиги буоллаҕына бу ровно как раз наша ППМИ туох конкурс объявляйдаабыта местная инициатива киэнэ, республика киэнэ. Онно ол түргэнник туттан-хаптан диэбит курдук да бу бүтэлик сквербытын бүтэриэххэ диэммит документ хомуйаммыт туттаран конкурска кыайдыбыт. Сквербыт аата ол обустройство сквера славы первопроходцам Арктики и труженикам именно Крайнего Севера диэн ааттаах. Быһылгаттан ити сквербытын кыайдахпытына бүтэрдэхпитинэ наһаа үчүгэй буолуо этэ биһиэхэ ити өттүтүнэн транспортный өттүтүнэн пока токуйдуол сылдьабыт хайдах материалларын аҕалтарарбытын уонна полностью сквербытын бүтэрэрбит. Уоннаттан бу биһиги бэйэбит дом культура баар биһиэхэ администрация нэһилиэнньэбитигэр диэн дом культуры кэскил. Онно буоллаҕына бу общий мероприятие анаан бу хас 18 февральга биһиэхэ открытие года педагога и наставника буолар и года труда Российской Республики Саха-Якутия торжественный праздничный концерт оҥоробут. Быйыл биһиги бөһүөлэкпит 385 сааһа юбилея. Ол 385 сааһыгар анаан эмиэ бу сылы быһа буолбут бырааһынньыктарбытын барытын юбилейбытыгар прикрепляйдыахпыт диэн буолбут. Уонна ол и в конце года в декабре месяце депутаттарбытын кытта быһаарсаммыт улахан оттон мероприятиебытын барыта этэҥҥэ буоллаҕына мероприятиебытын тэрийиэхпит бөһүөлэкпит иһигэр. Юбилейный мероприятиебыт. Оттон биһиэхэ в основном магазиннарбыт частниктар уонна биир пекарнялаахпыт ити. Ол пекарнябытыгар буоллаҕына биһиэхэ Якутопторг сылга биирдэ туох там производственный товар аҕалар. Обычно саас аҕалар биһиэхэ хаамай наадалаах продукталарбытын мука, саахар, чай диэбит курдук. Онтукабытын бу пекарняҕа через оператора биһиги атыылаттарабыт. Хүрбэ быраһыаҥҥа дылы кини үрдэтиэн сөп. Оттон ол законунан оннук көҥүллэнэр ол иһин. Биһиги буоллаҕына уоннуттан хаамай улахан туохпут баҕа санаабыт диэн да уонна бу бывший главабыт 2000 21 сыллаахха хаҕалаабыт үлэтин халҕыыбыт диэн туохха кэлиппит эмиэ решениеҕа депутаттарбытын кытта культурно-спортивный комплекспытын бүтэлик докуменнарын бүтэрэн бараммыт, проектный сметный документациятын барытын оҥотторон бараммыт, блин, данное время изыскательные работы оҥортордубут сиригэр. Ону иин экспертизаны иин барытын аһардан бараммыт бу улахан культурно-спортивный комплекс оҥотторуохпутун баҕарабыт бөһүөлэкпитигэр туттарыахпытын. 991 квадратный туохтаах буолар помещениета метров. Вот, онтукабытын туохтаатахпытына молодежпут сынньанар, бэйэтин дьарыктыыр, сайдар сирэ баар буолар диэммит эрэнэбит. Баһаар өттүтүнэн биһиэхэ общественная организация бар. Онно буоллаҕына добровольная пожарная команда диэн 10 киһилээх. Олор биһиэхэ көмөлөһөллөр. Бэйэлэрэ маннык техника безопасности, обмундированиелара им барыта баар. Уонна биһиги умпуулаахпыт маннык оттон вдруг баһаар буоллаҕына бу ылан бараммыт маннык туши гынар туохтаахпыт техникалаахпыт. Вот каждому дьиэбитигэр буоллаҕына билигин каждому туохтардаахтар пожаробезопасный оповещатель бар. Общественный түөлбэлэрдээхпит, үс түөлбэлээхпит. Үс түөлбэбит эмиэ ол барытыгар көмөлөһөллөр. Участковыйдаахпыт. Участковыйбыт буоллаҕына биһиэнэ район үрдүтүнэн маннык арахсар үс бөһүөлэги тутан олорор биир участковый. Ону биһиги Усянабытын, Туматы уонна Хаһачыаны биир участковый көрөр. Блин, данное время Рожин Родион Михайлович. Бу холобура биһиэхэ 2012 сылтан 2017 сыллаахха дылы Никита Кимович Филиппов диэн баһылыктаан олорбута. Дьоннорбут наһаа үчүгэйдик кинини ханаан ахталлар. Ону буоллаҕына бу кини үлэлиирин хаҕана тугу киллэрбитэ. Теплоэнергосервиспытын киллэттэрбитэ бу улаханы үс котеллаахпытын уонна бу берега укрепительные работы саҕалаабын бу бүтэттэрбитэ. Кини бүтэр сылыгар бүппүтэ. Бэйэтэ ыалдьан хоох буолбута. Ол иһин дьоннор наһаа ахталлар, кинини ахтаһаныыллар. Баары бэйэтэ баҕатынан бүппэтэх буолан. Киниэхэ анаан биһиги бу 315 сааспытынан туохтаан юбилейбытыгар киниэхэ анаан бу ахтыылаах кинигэ таһаарыахпытын таһаараары сылдьабыт. Бу саҥа уулуссабытыгар биһиги буолла кини аатын сүктэриэхпитин баҕарабыт Филиппов Никита Кимович аатын. Ата мин баһылыктыахпын дьигинэ бэйэм ис-испиттэн баҕарбытым. Манна именно бу дойдубар кэлэн үлэлиэхпин баҕарар этим. Но тугунан үлэлиирбин билбэт этим. Ол иһин баһылык миэстэтигэр конкурс буолаары гыммыт диэбиттэригэр тоҕо мин булуһуохтаахпыный дии санаабытым испэр. Уоннаттан ол эмиэ проблемаларын көрөн барбытым. Задачаларын туох-туох манна проблемалааҕый, тугу решайдыахха сөбүй, мин хатаан көмөлөһүөхпүн сөп дуу диэммин. Ону мин бэйэм урут үлэлээбит үлэбэр элбэхтэ докуменнарынан эмиэ дьарыктаммытым. Ол иһин бу документ үлэтин кыайдахха, баһылык үлэтин кыайыахха сөп дии санаабытым. Бастатан туран. Уонна буоллаҕына оттон бу молодежу кытта эдэр ыччаттары кытта үчүгэйдик кэпсэтэр киһи наада дии санаабытым. Кинилэргэ просветительскэй элбэх үлэни оҥорор киһи. Ону бэйэм эмиэ бу иһин сири-дойдуну көрбүт буоламмын, мин эмиэ тугу эмит кинилэри кытта үллэстэрдээхпин эбит дии санаабытым. Ол иһин бу баһылык буоларга оттон решайся буолбутум диэбит курдук дьэ. А так бу үлэлиирим тухары ата сыаналаатым, сыаналыам дуо? Үчүгэй текущий үлэ хаһан да бүппэт диэбит курдук үлэттэн үлэ кэлэ турар. Ото бумааҕы үлэтэ диэбит, бумааҕы үлэтэ хаһан да бүппэт эбит. А так буоллаҕына туох. Оттон киһи быһаарыан сөп, ол иһин үчүгэй. Мин холобура ол вопростары главное үөһээ тардан иһиэххэ наада эбит. Проблемный вопростар. Бу команда үлэтигэр буоллаҕына бу депутаттарбын миин кытта бииргэ саҥа депутаттары талбыттара. На 5 лет буолар, эмиэ миэним курдук сроктара. Ону сразу депутаттарбар саастарын көрбүтүм. Хас саастаах дьоннор баалларый диэммин. Онно көрүппэр ровно 50 на 50 буолбут этэ. Саастаахтар бааллар, биэһоннарыттан үөһээ саастаах дьоннор. Уонна бұл эдэрдэр бааллар. Миэхэ холобура 35-тэригэр индалы. Ону көрөн бараммын үөрэ санаабытым. Оттон бу билигин үлэлии сылдьар процесспытын маннык тэҥнээн оттон ылан көрдөхпүнэ, үчүгэйдик өйдөһөн үлэлии сылдьабыт билигин. Элбэх вопроһу решайдыр кыахтаах курдукпут. Ол иһин бу элбэҕи кыайыахпыт диэн эрэнэбин. Хаҥа хаҕылаан эрдэхпитчэ. Ол иһин миэхэ ата миин кытта үлэлэһэллэр. Үчүгэйдик туохтаһабыт. На контакт им бары үчүгэйдик барабыт. Бары туохтар активный, ответственный, дисциплинированный бай дьоннор. 1925 сыллаахха биһи оскуолабыт аан бастаан начальный класс оскуолата этэ. Онтон бу билигин 11 класстаах улахан орто оскуола буолан үлэлии олоробут. Ол курдук биһиэхэ билигин 60 оҕо үөрэнэр. Уонна 25 миэстэлээх дошкольнай группалаахпыт. 21 педагогтаахпыт. Оҕолорбут сайыннараарыбыт эбиэт кэнниттэн биһиэхэ араас элбэх дьарыктар буолаллар. Ол курдук биһиэхэ дьүкээбил үҥкүү ансаамбыла баар, аэробика баар, тустуу баар, робототехника баар, студия мод баар уонна юнкор алгыс куруһуога үлэлии турар. Онтон да элбэх араас биһиэхэ элбэх куруһуоктар үлэлииллэр. Мин бэйэбэр куруһуоктаахпын краеведение диэн илин диэн ааттаах. Олору оҕолорбутун сайын аайы биһиги экспедициянан барабыт, төрөппүттэр көмөлөһөллөр, онно илдьэрбитигэр моторканнан. Или кыһын буолар биһиги, кыһын буоллаҕына биһиги бөһүөлэккэ сылдьаммыт, саастаах дьоннорго сылдьаммыт араас элбэх интервьюлары, араас материаллары хомуйабыт. Ол курдук бу биһиги по стопам предков сырыттыбыт, музейное дело оҥорбу кулубур көстөллөр. Аны ол ол таһынан буоллар биһиэхэ биһиэхэ рыболовство баар, ол туохпутугар киирэр модель оленеводство баар. Ол курдук биһи стадаларга сылдьыбыппыт. Онно буллар. Өссө тугу бу маршруттардаах этибит урут Бодуомнаах диэн холбуу бөһүөлэкпит аттыгар баар аҕыс ураһа, илин шар, сопливая этэ диэбит курдук тиэнник оҕолор бэйэбит маршрут оҥостоммут сылдьыбыппыт. Уонна бу оҕолор аҕалбыт материаллара бу көрөргүт курдук бу турар. Ону таһынан биһи оҕолорбут элбэх араас НПК-ларга, ааҕыыларга кытталлар улуустааҕы, республиканскай, всероссийскай уонна международнай мэлдьи ситиһиилээхтэр. 2005 сыллаахтан биһи оскуолабытыгар улахан капитальный ремонт буолбакка турар. Ону биһиги 100 сааспытын туоларбытыгар капитальный ремонт буоларын баҕарабыт. Уонна өссө интернеппыт скораһын өссө үрдэтэллэрэ буоллар диэммит баҕарабыт. Уонна дошкольнай группабытыгар эбии өссө элбэх миэстэ көрөллөрө эбитэ буоллар. Мин аатым суолум Федосеев Андрей Андреевич диэн. Орто Халыма оройуонун Сыбатай нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Ийэм Федосеева Дария Ивановна буолар. Аҕам Федосеев Андрей Касьянович. Мин 2005 сыллаахха саха салаатыгар үөрэнэ кииртим. 5 сыл үөрэнэн 2008 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн аан маҥнай Кэскил хаһыакка корреспонденынан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн 2010 сыллаахха Усуйаана улууһугар ананан манна үлэлии кэлбитим. Саха тылын уонна литературатын үс тылынан. Уонтан тахса сылы быһа халбаҥнаабакка бу биир оскуолаҕа үлэлии хамсыы сылдьабын. Биһиги Сыромятниковтар династияларыгар буолабыт. Ити туһунан кылгастык кэпсээтэххэ маннык 2020 сыллаах ааҕыынан Сыромятниковтар педагогическай династияларыгар сүүрбэһэттэ педагог баар. Билигин билиҥҥи туругунан педагогическай династиябыт 520 сыл буолла. Уопсай сыла, ыстааһа. Педагогическай династияны төрүттээбит киһинэн мин эһээм Сыромятников Петр Семенович буолар. Кини 1912 сыллаахха Чурапчы районугар Килэгир алааска төрөөбүт. Мин бэйэм төрөөбүт дойдум, дойдум Орто Халыма. Ийэм Орто Халыма. Ийэм Орто Халыма. Аҕам Тааттаҕа төрөөбүт төрөөн уонна Чурапчыга көһөн тиийэн онно олохсуйбут киһи буолар ийэлээх аҕатын кытта. Мин бэйэм тус бэйэм санаабын этиэм дии. Мин бэйэм тус бэйэм санаабарыттан оҕону иитии диэн биллэн турар эһиги этэргэ курдук эппиэтинэстээх үлэ буолар, ирдэбиллээх. Ол иһин педагог Хара маҥнайгыттан үлэтин саҕалааттаҕынаттан туох баар ис дууһатын сүрэҕин тапталын биэрэн туран уһуйуохтаах оҕону диэн диэн ити бастакыта. Онтон дьэ үлэтэ саҕаланар буоллаҕа дии холобура. Дьэ онно кини үчүгэйдик үлэтин аттаран аттарыахтаах дии саныыбын бастаан. Күнүн-дьылын календарно-тематический план оҥостор. Билигин это рабочая программа диэн аттанар дии. Үлэтин аттаран оҕону сайыннарар методиканы бэйэтэ талыахтаах, оҥостуохтаах диэн. Итини таһынан билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн даҕаны уруккуттан да баара буолуо. Учуутал бэйэтэ үлэлии сылдьан эмиэ сайдыахтаах. Биир сиргэ тэпсэҥнии оһохтоох диэн саныыбын. Ол кини сайдыытын кытта ол оҕолор эмиэ үөрэтэр кэмигэр сайдан иһэллэр диэн. Биир кэмҥэ тахсан сайдан иһиэхтээхтэр диэн оннук өйдөбүллээхпин мин. Уһуйуу туһунан итинник. Уонна оттон биллэн турар, учуутал киһи дойдутугар бэриниилээх, патриот буолуохтаах дии саныыбын. Уонна оҕоҕо эмиэ кини оннук тугу биэриэхтээх өйү-санааны, оннук тапталы иитиэхтээх дии саныыбын дойдутугар уонна культуратыгар, норуотун культуратыгар. Мин оттон сүрүн санаам туох диэн буолар. Бастакы тыллаахтан хоту сир киһитэ хотуга чугас буолуоттан бастыга мос көрдөххө. Ол эрээри ханна оттон хоту сирэ сыло ииһэ устуу киин буолар буоллаҕа дии. Дьиҥинэн үлэһит киһи мин толкуйдуурбунан ханна сайдыы наада ол сиргэ баран үлэлиэхтээх, сайыннарыахтаах диэн оннук өйдөөх санаалаах үлэлии-хамсыы сылдьабын. Ханна кини баҕарар онно үлэлиир эрэ диэн буолбакка, оннук салаан санаанан эрэ халайтарбакка кини наада диэнинэн халай диэн санаанан халайтан үлэлиэхтээх диэн саныыбын. Ол быһыытынан кэлбитим манна Усуйаана улууһугар, нэһилиэгэр. Уонна оттон хоту киһитэ буоларын быһыытынан хоту сирин эмиэ миэхэ чугас бэйэм дууһабар чугас айылҕата даҕаны, климата, дьоно-сэргэтэ миэхэ баар. Сайдыы баарын баар. Араас сиргэ араастык сайдыы баар, тэтимэ араас буолар дии саныыбын сөп. Ханна эрэ киин сиргэ сайдыы тэтимнээх буолуон сөп, кытыы иһирдэргэ арыый бытааннык барыан сөп, кэлиэн сөп дии. Ол иһин ити Дьон үксэ эдэр өттө ону сайдыыны батыһар диэн, олох тэтимин, хаамыытын батыһар дии саныыбын мин диэн бэйэм тус санаам оннук. Онно буоллаҕына оттон ону дьон наһаа оннук көһө сылдьыбатын туһугар тугу толкуйдуохха диэтэххэ, вот итиннэ сайдыыны ол тэтимнээхтик кэлэрин туһугар үлэлиэххэ наада. Бастаан сайдыы тэтимин тутуһуохха наада дии саныыбын мин. Итиннэ улахан болҕомто ууран үлэлиэххэ наада. Тэҥник сайдыыны ситиһэ сатыахха наада. Төһө кыалларынан үлэлээн. Сайдыы диэн оттон араастык сыаналыан сөп киһи. Мин бэйэм санаабар сайдыы диэн Холобура, оскуолаттан да аҕалыныан сөп дии. Сайдыы да өттүн бастатан туран билии, үөрэҕирии буоллаҕа дии. Билии, үөрэҕирии. Киһи өйө-санаата сайдан, хараҕа арыллан дии. Өбүгэ утумун утумнаан сүтэрбэккэ Холобура ити саха литературатыгар даҕаны үөрэттэххэ ити холобура өс хоһоонноро баар буолаллар. Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит. Холобура диэн ылабын. Дьиҥэр элбэх айымньы баар буоллаҕа дии, олоҥхо иһин. Өс хоһооннорун холобура ылан көрдөххө. Кылгас баҕайы этиилэр эрээри наһаа дириҥ ис хоһоонноохтор. Ити дьэ ыччаты иитэр-үөрэтэр, дьону уопсайынан иитэр-үөрэтэр наһаа ис дьиҥнээхтэр дии саныыбын. Ото бу эргимтэ оҕолоро үөрэҕи ылыныылара төһө хайдаҕый эбэҕэ көрбүтү? Манна үөрэҕи ылыныы ортотунан үчүгэй. Мин санаабар Итиннэ хоту киһитэ кыһалҕата билиэтэргэ суол-иис даҕаны уустук кэмнэригэр иин кыһалҕата наһаа элбэх буолан төһөннө кыһалҕа элбиир даҕаны киһи күүстээх аналаах киһиҥ олоххо тардыыта күүһүрэн биэрэр эбит быһыылаах мин санаабар сөп. Ол да иһиттэн аҥардас хоту сириттэн син үгүс дьоннор билиилээх дьон буолбуттар буолуо дии саныыбын. Үлэлии-хамсыы, толкуйдуу үөрэнэннэр кыра оҕо эрдэхтэриттэн олоххо тардыһыы күүһэ баар диэн саныыбын. Мин аатым Михайлова София диэммин. Тохсус класс үөрэнээччитэбин. Бу оҥоһугу мин оҥорбутум. Сыаҥаан тириитинэн. Бу маны мин биир ыйы оҥорбутум. Оҕуруолара бу Саха сирин өҥнөрө. Бу суумканы, телефон чехолун уонна үтүлүгү. Манан мин икки күрэхтэһиилэргэ кыттыбытым. Улуснай уонна республиканский күрэхтэһиилэргэ. Мин атым Дохнаева Саюри. Биһиги Радуга Севера кыттыбыппыт. Онно Бриллиантовые нотки кыттыбыппыт. Мин иккис месте буолбутум. Биһиэхэ студия мод бар. Но биһиги араас бу туохтары оҥоробут украшениялары. Онно биһиги туохпутун кэтэ-кэтэлэр модаҕа кытталлар. Улуусный күрэхтэргэ кыайаллар. Так, мин Дохунаева Юрико Евгеньевна диэн мин бу Усьян оскуолатыгар танцевальный кружок тэрийэн ыытабын. Бу 1998 сылтан саҕалаан Дьүкээбил танцевальный коллективын. Бу танцевальный коллективпар Чордонтон тахса оҕо сылдьар. Бу ситиһиилэрбит диэн элбэх. Бастаан биһиги бэйэбит улууспут иһигэр сааскы таммахтар танцевальный именно туохха күрэххэ элбэх гран-при ылан турардаахпыт. Ол кэнниттэн Полярный звездаҕа сылдьыбыппыт уонна онно эмиэ ситиһиилэрдээхпит. Ол биир улахан ситиһиибит диэн Южный Кореяҕа Сеулга баран фестивальга кыттан кэлбиппит. 10 оҕону кытта. Ону кытта бу Дети Азии бүтэһик Саха сиригэр буолбут күрэҕэр сылдьыбыппыт. Онно открытиетыгар уонна закрытиетыгар кыттыбыппыт, кыттыыны ылбыппыт. Ону таһынан өссө бу танцевальный коллективпар оҕолор эрэ буолбакка, улахан дьону, дьоннору эмиэ дьарыктыыбын. Бу манна холобура эдэр ийэлэр уонна саастаах далбар хотуннар бааллар. Холобура саамай хаастаах киһим тон хаастаах буолар. Уонна бу манна биһиги оскуолабытыгар бу мин талааммын көрөн, оҕолору дьарыктыырбын көрөн, мин воспитательный завуһум Никифорова Виктория Федоровна бу көмөтүнэн Дьүкээбил уоттара диэн наһаа үчүгэй күрэх ааспыта улууснай. Онно мен наһаа элбэх оҕо кыттыбыттара үҥкүү күрэҕигэр. Уонна бу хас биирдии оҕону үөрэтэн, кып-кырачаан эрдэҕиттэн улаатыахтарыгар дылы үөрэтэн бу оҕолорум дьарыктарын быраҕан кэбиспэттэр. Улаатан баран эмиэ бу үҥкүүлүүр талааннарын бэйэлэрин кытта илдьэ сылдьаллар. Культура эйгэтигэр киирэллэр холобура. Төрөппүттэр бу миэхэ эмиэ ынырык күүс-көмө буолаллар. Холобура, таҥастарбытын игин бэйэлэрэ атыылаһан, тигэн оҥороллор. Учуутал бу кып-кыра киһичээни көрөн, талаанын таба таайан, сибэкки курдук үүннэрэн, кинилэр талааннарын арыйан, бу ситиһиилэринэн мин кынаттанабын. Кинилэр миэхэ төрөппүттэрэ төрөппүттэр оҕолор махталлара муҥура суох. Уонна бу кинилэр ситиһиилэринэн мин үлэм салҕана турар. Мин Михайлова Эльвира Гаврильевнабын. Так, библиотекардаабытым 10 сыл буолла. 11 сыл барбаран эрэбин. Ол иннинэ начальник класс учуутал этим. Ми бу библиотекабыт биһиэнэ. Оҕолор бу алтончоҕо баар билигин. Бу оҕолор туохтуулар киирэн кинигэ улассалар, учуталлар. Билиҥҥи үйэҕэ барыта компьютер туох да буолан, телефон буолан тугунан эттэхпитинэ наһаа улаханнык улассабаттар, учуталлар сырытынаран, ол библиотекаҕа перемена аһаҕана киирэн оонньоон, кинигэ көрөн туохтууллар сынньаналлар сорох оҕо. Онтон мин бу былырыын иллэрээ аһылтан диэбит курдук республиканскай күрэхтэргэ, хоһооннорго, уруһуйдарга кытыннаран эмиэ элбэх ситиһиилээхпит. Олоҥхоҕо олоҥхоҕо иллэрээ аһылтан кытынныбыт. Начальник класстартан ону ситиһиилэр эмиэ элбэхтэр. Так, учебниктар тустарынан эттэхпинэ, учебникпыт сыл аайы кэлэн иһэр, саҥаттан саҥа туох программабыт уларыйан иһэр. Заказ, заказпыт вовремя кэлэр, туох ча художественный кинигэлэрбит мөлтөхтүк хаччыы көрүллүбэтинэн художественный кинигэбит мөлтөх. А так төһө кыалларынан акция да буолар, оҕолор аҕалаллар, учуталлар, төрөппүттэр. Так то баҕарыам этэ манна библиотеканы, кинигэни оҕо элбэхтик ааҕарыгар, оҕо эрэ буолбакка төрөппүттэрин кытта бииргэ ааҕалларыгар баҕарыам этэ. Бу биһи Усяна оскуолата бу кыракый музейбыт тэрийбиппит 2007 сыллаахха муус устар уон күнүгэр так Евдокия Михайловна Батюшкина диэн инициативатынан тэриллибитэ. Бу кып-кыра бу маннык помещенияҕа нэһилиэк дьоно бу аҕалбыт материалларынан бу маннык элбэх баҕайы бу курдук экспонат бөҕөтө хомуллан музейы тэрийбиппит. Оттон манна көрөргүт курдук биһиэхэ элбэх стенделэр бааллар. Бигор Томский диэн биһиги нэһилиэкпитигэр отучча сыл нэһилиэк председателинэн үлэлээбит киһи. Та ону таһынан бу биһиэхэ стендэбитигэр саамай биһи киэн туттар киһибит Семен Васильевич Горохов оскуолабыт үрдүк аатын сүгэр киһибитигэр аналлаах стендэ баар. Биһиги киэн туттарбыт диэн бу Усянабыт бу именно бу Усяна нэһилиэгин иһиттэн үлэлээн үлэ социалистическай үлэ геройдарынан икки киһи тахсыбыта. Бу Сэмэн Баһылайбыс Горохов үрүҥ көмүс үрүҥ түүлээх кырсаны бултаан уонна күөх кырсаны иитиигэ бу Матрена Ивановна Аммосова герой аатын ылбыттара. Онон биһи олус киэн туттабыт. Та уонна биһи оскуол э музейбитигэр бүһүрдээх элбэт элбэх баайы бу экспонаттар би именно нэһилиэк дьоно аҕаланнар бу биһиги музейбит элбэх тэриллэн экспонаттанан тэриллэн турарыттан биһиккиэн туттабыт. Ол иһин нэһилиэк дьонугар барыларыгар улахан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Та уонна бу манна бааллар өссө бу оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут чуучулалара бааллар. Онно бу дьоннор муоска сылдьан бараннар бу маннык аҕаланнар элбэх баҕайы туохтара экспонаттар мааман төбөтүн уҥуоҕа диэн, бизоннар ити муостара диэн. Ону бу биһиги оҕолорбут көрөннөр сүрдээҕин бу кэлэр ыччаттар көрөллөрүгэр элбэх экспонат баарыттан биһи наһаа үөрэбит, астынабыт. Вот. Уонна тугу диэхпин биһиги музейбитигэр оҕолорго музейный уруоктары ыытыллаллар. Оҕолор наһаа үөрэ-көтө көрөллөр, наһаа интэриэһиргииллэр бу хайдах былыргы дьон маннык туттан-хаптан олорбуттара диэн маллара диэннэр бу элбэх баҕайы. Ону бу биһи нэһилиэк олохтоох дьолуохтарын иһин сырдата сатыыбыт. Помещениебыт кыратыттан эрэ хомойобут. Онуттан музейбыт бу маннык элбэх экспонаттааҕыттан Бу нэһилиэк олохтоохторун көмөтүнэн оҥоһуллубут музей, тэриллибит музейбытыттан киэн туттабыт. Үтүө күнүнэн күндү бар дьонум. Мин Усяна нэһилиэгин Кэскил культура дьиэтин директора буолабын Матрена Николаевна Попова диэммин. Бу көрөр кукла Харысхал кукла быыстапкабыт нэһилиэк чүөчэлэрин, кэрэ аҥардарын, кыргыттарын Бу бэйэтин бэйэлэрин илиилэринэн тикпит харысхал куукулаларын көрөҕүт. ЯССР 100 сылыгар анаммыт выставка буолар. Кулууппут иһигэр уонна бу кинотеатр үлэлиир. Бу сүүстэн тахса тыһыынчалаах туохпут экраннаахпыт дистанционканнан аллараа түһэр, үөһээ тахсар. Ол иһин киинэ бөҕөтүн көрдөрөбүт. Дьон нэһилиэкпит дьону манна киинэ кэлэн көрөннөр аралдьыйаллар. Оҕолор эмиэ мультик арааһын көрөллөр. Аныгы билигин тахсыбыт киинэлэри эмиэ билигин көрө сатабыт. Куораттары кытта тэҥҥэ. Кулууппут иһигэр кулууппут уопсайынан 100 миэстэлээх кулууп буолар. Кулууп иһинэн биэс үлэһиттэр үлэлиибит. Директор, худрук, специалист по методической работе, специалист по жанрам творчества уонна техничка. Бу көрөр устуулбут көрөргүт курдук аҕыйах, тиийбэт, саҥа кириэһилэлэр ыларбыт буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна бу утары көрөн турар стендабыт, баннербыт ити быйыл 385, Усянабыт 385 сыла буолар, онно ананар диэн быйыл бу туохтаан эбэн биэрбиппит сыпыратын. Уонна бу көстөр туоххут стендабыт олохтоох мелодистарга, автордарга ананар. Слепцов Прокопий Иванович, игин Томский Иван Иванович бу ырыаларын Томский Иван Иванович ырыатын биһиги биир дойдулаахпыт эстрада ырыаһыта Анатолий Горохов толорор. Бу Горохов Иван Гаврилович эмиэ фольклор өттүнэн местный туох этэ. Бары хомойуох иһин бу мантан олохтон туораабыт дьоннор бу стендаларын көрөҕүт. Бу буоллаҕына Усианабыт улууһун иһинэн геройдарга анаммыта былырыын уонна быйыл эмиэ онтубут салҕанар. Онно анаммыт стенда буолар. Бу Горохов Семен Васильевич герой социалистического труда уонна Амосова Матрена Ивановна кырсаһыт кырса тугунан бу герой буолбуттара үлэт үлэһит туохтар геройдарбыт киэн туттар геройдарбыт буолаллар. Бу буоллан кэрэхсэнэр кэрэ дьоммут диэн олорон ааспыт Усянабыт нэһилиэгэр нэһилиэгэр олорон ааспыт ытык кырдьаҕастарбыт буолаллар бу стенда. Нэһилиэкпит улахан аҥаара эдэр ыччат буоларын быһыытынан араас тэрээһиннэр буолаллар. Спортивнай тэрээһин үксүтэ элбэх буолар. Ол курдук бу анаммыт бу стенда бу мас тардыһыылар. Никита Кимович аатынан спартакиада буолар уонна хаһыс да сыла буолла. Хомойуох иһин кини бу олохтон туораабыта. Никита Кимович бу олохтоох дьаһалта главатынан үлэлии сылдьыбыта. Вот кини аатынан ол күрэхтэһии бөҕөтө буолар. Бу буолла көрдөөх нардаах, көхтөөх олох диэн эмиэ бу олорон ааспыт урукку культурнай массовый тэрээһиннэр бу олохторуттан эмиэ стенда тахсан турар. Вот. Уопсайынан бу кулууппут эргэ кулууп нэһилиэкпитигэр урукку Мохоноотко диэн сиртэн көһөн кэлбит кулууп буолар. 65 сыла диэн былырыын туолбута. Дьигинэ элбэх буолла туга сааһа. Он документ суоҕуттан 65 диэн сыпыранан былырыын туохтаан ылбыппыт. Культура күнүн саҕана ахтан ааспыппыт. Бу кулууппут иһинэн 11 формирование үлэлиир. Ол курдук барыта үлэлии тураллар. Ол иһинэн спортивнай формированиелар эмиэ бааллар. Бу фонд будущих поколений диэн туохтан ылыллыбыт бу бильярд остуолун көрөҕүт. Бу эмиэ күн ахсын кэлэн манна бильярдыыллар. Ити теннис остуола эмиэ үлэлиир күн ахсын формирование. Уопсайынан бу барытын саҥататабыт, киидара эҥин барыта саҥа. Формированиебыт иһигэр элбэх үҥкүү игин ырыа туохтара бааллар, кружоктара бааллар. Оҕолор даҕаны улахан да дьоннор кэлэн кытталлар. Саҥа үүммүт сылбыт барыгытыгар ситиһиилээх буоллун, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиини эрэ аҕаллын, дьоллоох, иллээх олоҕу баҕарабын. Биһиги буоллаҕына Дохунаевтар дьиэ кэргэттэрэ буолабыт. Кэргэним Александр, олохтоох балыксыт. Мин буоллаҕына бу Дохунаева Юрико Евгеньевна Усян оскуолатын учууталынабын, депутат буолабын, женсоветка эмиэ баарбын, клубка худругунан үлэлиирдьэбин, солбуйааччыбын уонна дьэ бу саҥа дьиэни хайдах туттубут диир буоллахха, биһиги бу саҥа дьиэбитигэр иккис саҥа дьылбыт буолар. Ыллыбыт, ол аата икки сыл буола олорбуппут бу дьиэҕэ. Бу дьиэни буоллаҕына туох диэн идеяттан тутууппут диир буоллахха, урукку дьиэбит ууга барта. Улахан наводнениеҕа сүүрбэттэн тахса сантиметр ылбыта, ол кэнниттэн уже бу маннык саҥа дьиэни туттуһукпут эбит диэн толкуйга киирэммит бу туттан барбыппыт. Уонна бу туттарбытыгар биһиэхэ биллэн турар администрация идея киллэрэн бу программаҕа МСХ программатыгар киирэммит туттубуппут. Бу туттарбытыгар Смета Про диэн бу компания ИП көмөлөспүтэ Олесов Яков Яковлевич. Кэргэним буоллаҕына бу хас да сыл бастаан бу аҕылыы буолтах бу көтөрүү Нижнянский бөһүөлэккэ дьиэни көтөрөллөр. Бөһүөлэктэр Быраҕыллыбыт быраҕыллыбыт бөһүөлэктэр урукку туох көмүс хостооччулар игин диэбит курдук олор хаалбыт бөһүөлэктэр дьиэлэриттэн мастарын көтүрэммит манна халаммыт бастакы саҕаланыытын онтон саҕалаатахпыт маһан буруһун игин бартын онтон ыллаҕым көтүрэн вот Онтон ити ол программаҕа киирсэммит бу икки 3 миллион курдук көрүллэн, онтон бырыһыаннаан чэ миллион 200 курдукка, миллион 300 курдукка бу атыыласпыппыт. Хөп, бу тугун фанератын, ДВП-тын диэххэ. Иһинээҕи материал. Иһинээҕи материал. Вот. Оннук. Бастаан кэргэним көтүрэр, тутар, онтон дьиэ иһинээҕи материалбытын бу уже программанан киирсэммит, МСХ программатынан киирсэн өр сылларга манна учууталынан үлэлээн, аны элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолабыт. Кэргэним буоллаҕына бу община балыксыта диэн программанан бахарчы көрүллэн бу ис тугун декор уонна бу ис дьиэ иһин атыыласпыппыт. Дьокуускай куораттан контейнерынан аҕалтаран вот уунна аҕалтаран. Биир контейнер ол сүүрбэлээх контейнер холобура 105 тыһыынча. Этэ. Аҥаардас аҕалыыта. Онтон онно атыыласпыппыт барыта мөлүйүөнтэн тахсаҕа атыыласпыппыт. Вот онтон чэ бу былырыын эмиэ бу бэйэбит хаччыбытынан атыыластахпыт дии. Уонна көрбүккүт буолуо ууга ылыллар буолан слайдера ынырык үрдүк. Бу дьиэбит буоллаҕына уон да уон иккилээх, үс утуйар хостоох, ванналаах. Вот. Ата ванналаах устройство диэн этин курдук. Уонна Уута уута барар, атак, атак туох диэн. Уу бар. Атак тымныы уу диэн суох. Отопление уута буолла котельный. Мин оттон общинаҕа билиибин, куоҕастаах диэн общинаҕа балыксытынан. Үксүн оттон балыгынан дьарыктанабын. Балык, балыктыыбын. Күһүҥҥүттэн саҕалыыбыт. Дьэ уонна дьэ хаҥа дьылга дылы оннук үлэлиибин. Онтон бу туох бириэмэлэрбэр илим, илим баанабын, игин чэ оннук аһардабын бириэмэм үксүн. Тоҕо холобура бу балыгынан дохуот киирэр да холобура дьиэҕин Аа, оттон иһин киирэр. Киирэн буолла. Продуктата бээтин. Хамнас аахсан хамнастанар курдук. Оо, хамнастанар курдук ол туох балык атылаан атылыыр буолла. Туттарабын, онто ол хаччытын хаччытынан туһанабын Онтон холобура балыккытын ханна перерабатывающий комбинат туутугар баар Оо, онно манна чааһынай предпринимателлэр игин бааллар була. Олорго туттарабын. Аа, иипалар кэлэн туталлар. Балык яна. Ол итилер. Идэм туһунан диэн оттон балыктыыбын эрэ буолла билигин. Кырар даҕаттыгы, кырар даҕыгар ийэтэ суох буолта. Онтон бу холобура биир он икки саастаахпар суох буолта ийэм. Аҕата аҕата элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн хаалан хаалбыт. Буолан хаалабыт. Соҕотох аҕата. Уонна үчүгэй үөрэммэтэх даҕаны оскуолаҕа үөрэнэр үөрэнэҕэ дии. Идэни маннык баһыйбатах диэххэ сөп. Балыгы. Балыктыыр. Мин 25 сыл оскуолаҕа үлэлээтим да оттон балыксыттар харчылара ордук курдуктук гынан баран оттон ынырык ыарахан буолла, ынырык ыарахан үлэ балыктыыр диэн. Атта уонна онтон атын улахан хатаабаппын да буолла. Ол дьарыктаммытым диэн балыктыыбын эрэ буолла. Биһи улахан уолбут Владивостокка үөрэнэ сылдьар студент, он сүүрбэ саастаах, кыыспыт 15 саастаах, онно кыра кыыспыт 5 саастаах. Вот. Он тугун десакка барар ыксыылар Букатын бу сирбин мин отох букатын уларыппаппын. Ынырык патриоттарбыт иккиэммит хоту манна олорорбун, Усианабын таптыыбын. Мин бэйэм казачество сылдьабын дьигинэн. Бу кэргэним Усиана буолла. Ону манна көһөммүн, манна үлэлээн хамсаан сылдьарбыттан дьоллоохпун дьаһаныыбын. Туохтайын куоракка игин бараҕын дуо игин диэн невозможность да биэрдэхтэринэ бар барбаппыт диибит. Ото холобура баҕаһана бөһүөлэк кит чэчирии хайдарыгар инникитин баҕаһанаҕыт туу көрөҕүт холобура хайдарын наадатыгар. Үчүгэй улахан саҥа маннык досуговай ол клуб спорт Спортивный комплекс клуб тутуллуохтаах. Оннуу баҕарабын мин холобура улахан маннык спортзал диэбит курдук эп ити эдэр ыччат хамнаналарыгар уонна буоллаҕына берегпит буолла саамай берег укрепление наада тоойутахына берегпит бары турдаҕына иһин биир туох буолла кутталлаах буолла бу бөһүөлэкпитигэр холобура. Онтон дьон үлэлээх буоларынааҕар киһи тугу туккуйдуон эбии ыччат хааларынааҕытыгар. Үксүн кэлэ сатыыллар. Мин оскуолаҕа үлэлиибин даҕаны үксүн үөрэнэн баран манна дойдуларыгар кэлэллэр эрээри үлэ уһуоҕуттан сорохтор үллээбэххэ хаалаллар. Холобура ити уолаттар игин ити ягысхааҕа үллээ үөрэммит да буолаллар, холобура ысхытыга да буоллун. Манна кэлэллэр сатаан үлэни булбаттар сорохтор. Балык төһө үлэлээҕий? Балык диэ. Балык оттон сиигэр киирдэх үллээх бөҕө буолла. Холобура эһи основном туохха хайыгытый? Бултугутуй ханнык балыгы дуу оннук иһин хайаммат сезонтан барыта барытын. Оттон туохтан хаалынар буолла? Күндүбэй, ряпушкаттан. Күн күһүн бастаан. Сезонунан онтук онтубут кэлэн иһэр буолла. Сезон аайы күһүн аайы күһүҥҥүттэн саҕалыыбыт. Онтон балыктаан дьэ сордоҥ буоллун, чиир буоллун, муксуун буоллун барытын балыктыыбыт. Туох кэлэринэн балыктыыбыт. Балык аҕыйыыр дииллэр. Аа, итини буоллар. Уонна балык хаачыстыбата төһө уларыйар эбитий? Аа, улаханнык мин көр мин сүүрбэттэн тахса сыл балыктаатым да улаханнык уларыйарын көрбөтүм. Гынан баран сорох бириэмэҕэ кирдик үрэххэ киирбэт быһыылаах. Муксуун диэн балыктара. Онтуктара ол туохтан тыалтан игин чэ уу кэлэриттэн барарыттан муора дьиэ төрдүгэр үрэххэ игин онтон тутулуктаах быһыылаах дии санаатым. Билбэтим ата үксүн баар балыктыахха иһин. Сыаналара ыарахан эти кыра буолла. Холобура туттараргытыгар иҥ. Оттон ол Ол предпринимателлэртэн тутулуктаах буолар биһиктэн. Ынырык үлэлээх сибээлэ тымныыга холобура балыктыыллара. Олор мантан тэйиччи баран, бу Уйсаанаттан бэйэттэн тэйиччи баран балыктыыр. Аа, мантан мин мин барар сирим 80 километр. Аллара. Аха. Буранынан сылдьам. Биригээдэлээхин бэйэн. Аһоо, соҕотохпун. Бэйэм сылдьабын. Биир киһи холугар холугар хас тонна индигордаһаан Оттон хайдах кыалларыттан буолла. Дуогубардаһарын дуогубардаспаппын. Тонна тонна игин курдук балтараа тонна игин курдук өлөрөбүн. Туттарам общинам дьону баар игин диэбит курдук. Оннук үллүүбү. Таба өттүгэр туом сыһыннаахыт Ох. Ол ол чааһыгар суох, а так ол мин балыктыыр сирим учаастагым аттынан ааһаллар табалар, таба баар, бары Стадалар. Стадалар ахсыс стада. Ээ, өрүскэ бэти яна балыктыыр. Хаох, мин куоластаах диэн өрүскэ балыктыыр. Аллар, өрүс. Үрэх. Бу туох дииллэр правая протока диэн ааттыыллар. Яна, Яна правая протоката диэн. Урут буотун урут онон киирэллэр быһыылаах катердар игиннэр. Ол Куоҕастаах диэн үрэх тугар баржалар игин бааллар, мас баржалар. Урукку переселенецтэр игин аҕалтаан олохтообуттара игиннэрэ баар. Мин оттон ол Горохов Семен Васильевич Герой Семен эһэм Герой сестры. Ага, Герой сестры, да. Ол, ол кини баарыттан ырыһыртаам. Родной дедушката. Онтун Оттон хайдах диэхпин. Сибэтамата иһин бир бар буолла. Бар был. Кырырдахтар. Көрөөн игин үөрнэ кырырдахпытыттан тыаҕа сылдьыбыт буоллахпыт. Манна оннук уопсайынан бөһүөлэккэ куобахтыыллар, ити хапчылыыллар, ити оҕолор кырырдахтарыттан. Маҕаһыыммытыгар продуктабыт кыһыҥҥы суолунан иккитэ кэлэр, сайын буоллаҕына контейнеринэн биирдэ кэлэр уонна бу суол сабыллыбытын кэннэ самолетунан аҕалаллар. Он дьэ бу корорго курдук туохпут сыанабыт иттэһин биир ыраах буолла биһи ыраах олоробут чэ. Ол иһин буоллаҕына сыанабыт ол груһуа иттэ эбиллэн иһин биир оттон соответствует такие атлаһар сыанатын ахан курдуга буох. Нормальный барыта. Уонна киһи наадыйара барыта баар. Вот уонна бу туох маҕаһыыммыт буоллаҕына электрическэй котелга турар. Туохпутун пекарнябытыгар буоллаҕына туохпут күн аайы чөрдөн аҕыстыы оборот чөрдөн аҕыстыы штука килиэп тахсар нэһилиэнньэбитигэр. Четверка выпечка. Булчуттарбытыгар балыксыттарбыт биһиэхэ бу заказ оҥороллор ыраах бултуу ити балыктыы барар кэмнэригэр. Сүрбэччэлии отуччалыы килиэпкэ. Онто еще баттык оҥорон биэрэбит. Фрукты, овощи эмиэ в основном ити кыһыҥҥы бириэмэҕэ массыынанан кэлэр, тепляк массыыналарынан. Онтон буоллаҕына улахан аҥаара тугунан аҕалтараллар самолетунан. Он самолекка буоллаҕына киилэтэ буоллаҕына биирдии киилэҕэ икки мэһэк биэс оннун ылаллар. Онтон өссө куйгаттан буоллаҕына Усянаҕа дылы кэлэригэр өссө хэттон дьэ хоккуобайы төлүүбүт. Ол иһин оттон продукта ээ ол сибиһэй ас кэллэҕинэ ыарахан буолар сыаната. Үлэбит 2021 сылтан саҕаламмыта. Бу пекарнябытыгар оһохторбутун, бу чистомешалкабытын итте барыта Евгений Николаевич бэйэтин үбүнэн атылаһан бу үлэлэтэ турар. Манна биир пекардаахпыт уонна мин продавецпын. Оттон биһиэхэ общиналарбыт тоҕус общиналар бааллар СПК-куро тоҕус община ол сүрүн балыктааһыннара улахан улахан туох ряпушка буолар 150 тонна курдук балыктыыллар сезоҥҥа август саҕалаан октябрь октябрь саҕаланыаҕар диир. Онтон сайыҥҥыттан саҕалаан ол июльтан саҕалаан до декабря ол тугу балыктыыллар чыыры чыыр муксуун сиик сыаҕаан сордоҥ так таабыт буоллаҕына туохха чордон чордон аҕыс төбө баар чааһынай дьоннорго прикрепляйся буолааллар уонна быйыл туохпут киирдэ икки тыһыынчаттан тахса таабыт иккис стада прикрепляйся буолла Усяна Усяна биһиэхэ уонна уон сылгылаахпыт чааһынайдар бары ЛПХ-лар КФХ суох ынахтарбыт суохтар оттон быйыл баҕар агростартапка кыттыахпыт ханна эрэ куттаммыт оттон дьоннору ханна манна оттон иһин былааҥҥа иһин дьоннору кэпсэтэбин хайыыбын вот а так манна переработка арыйаары гынабыт быйыл агростартапка онно тобуллар улаатан хайыахпыт киисэ аатыахпыт быһылга балык тустааһын балык тустааһына буолар функциялыыр буолар манна манна же тутабыт манна же оҥоробут дойдубутугар дойдубутугар оҥорон бараммыт бэйэбит туохпутун уже фирмабытын туохпутун таһаарыа тиийп буоллаачы тонну таһааран баран тон кылнаана Дьокуускайга даҕаны оҥоруо тиийп буоллаачы депутат үлэтэ агитационный үлэ курдук дьоннору хамнатар хайыыр буоллаачы мин саҥа бу быйыл буолтум депутат буолтум сыл буолла СХ-ҕа үлэлии киирбитим в принципе барыта үчүгэй оттон сүрүн урус буоллаҕына нэһилиэнньэни кытта үчүгэйдик туох буоллаачы уонна туох биэрикпитин оҥоруо этибит сыл аайы биэрикпит түһэ турар уу сайҕыы турар сылтан сыл аайы бирхаан өттүттэн уубут кэлэр быыл ааспыт сайын уубут дэби улаатан улаатан тыал анараа өттүттэн кэлэн дьэ барытын сайҕаата биэрикпитин сайҕаан хас да метр түстэ билигин оҥорботохпутуна хайыыра буолуо аныгыскы сыл эмиэ түһүөҕэ түһэ турар дьиэлэр буолуо саҥа дьиэлэр инньэ туттулла сатыыллар онно Бу холобура берегоукрепительные работы диэҥҥэ төһөлбөх үп ирдэнэрий уонна бу источнигын хантан холобура көрдүү дьаҕаный? Оттон ол билигин атак туох үлэ барааллар бастаан районтан хайаан баран тор республикаҕа тахсар буоллахпыт дьин республика республикаттан таһаарыахпыт ээ хайыахпыт көрдүөхпүт Уопсайынан биһиги таба ыстаадатыгар уһуйуллан тахсыбыт оҕолорбут барыбыт биһиги бииргэ төрөөбүттэр аҕыспыт аҕабыт Горохов Иван Николаевич диэн улуу улууска да үчүгэйдик аатырбыт республикаҕа даҕаны биллибит таба чулуу табаһыт буолар. Биһиги кыра эрдэхпититтэн дөрү мин отто өйдүөхпүттэн дөрү ыстаадаҕа сылдьабыт. Ата миигин билигин ааттыыллар ыстаада араайата диэн ааттыыллар. Аат иҥмитэ миэхэ. Ону миигин инник диэн ааттаан билэллэр. Биһиги буоллаҕына туох диэхпитий ийэбитин кытта аҕабыт биһигини тордоххо суулаан иллэ сылдьыбыттара. Ол иһин биһиги олох кыра эрдэхпититтэн улаатыахпытыгар диэри бу ыстааданы бэйэбит иллэ сылдьабыт. Дьоммут иллэ сылдьаллар. Аҕабыт буоллаҕына 1986 сыллаахха Дружба народа орден наҕараадаламмыта уонна кини наҕараада элбэх ити гражданская доблесть уонна туох диэхпиний заслуженный работник сельского хозяйства уопсайынан кини заслугата элбэх өҥөлөөх. Онтон былаана биһиги мин убайдарым үс убайдаахпын, биир эдьиийдээхпин, икки бырааттаах этим уонна биир балтылаахпын. Атаах хомойуох иһин мин икки бырааттарым иккиэн ыстаадаҕа сылдьаннар ыстаадаҕа үлэлиир кэмнэригэр ити куһаҕаннык суорума суоламмыттара. Бу 2022 сыллаахха бу саамай кыра бырааппыт эмиэ оһолго туохтанан Эми суорума суолламмытын кэнниттэн бу биригэдьииринэн бу бэйэм хаалтым. Декабрь ыйтан уже биригэдьиири тутан стадны ылан сылдьабын. Атаах син биир көмөлөһөр этибит убай бырааппытыгар. Биһиги стадыбытыгар билигин 2600 табалаахпыт. Онно үлэһиттэрдээхпит. Бэйэбит эмиэ аймахтарбыт, бырааттарбыт, тастыҥ аймахтарбыт сылдьаллар. Үчүгэй үлэлии сылдьаллар. Онтон ити хамнастарын аахсыыта эйигин хайдах этиэргиир быһылаан? Ити буоллаҕына биһиэхэ СКПЗК таба айаана иһинэн сылдьар барда. Атаах муниципальный таба эмиэ онно киирээччир. Бу табаһыт киһиэхэ туох качество нааданы уопсайынан? От табаһыт киһиэхэ дьулуур, дьоҕур уонна туох диэхпиний конкретно эттэхпинэ туох диэхпиниттэн уопсайынан сытыы туохха сырыытыгар сытыы булуон наада сөп кини табаҕа сытыы бураанынан сылдьыан наада мотуорунан сылдьыан наада сатыы да сүүрүөн наада диэбит курдук бу сайыҥҥы өттүтүгэр үллээх баҕайы буолар а так кыһыҥҥы өттүтүгэр арыыччы үөһэ өттүгэр тахсар буоламмыт син бурааннар бар буолан син абырыыллар Ити хайыҥҥы өттүгэр үлэлээх диэтин дии. Хайыҥҥы өттүгэр үлэлээх. Ордук кини үлэтэ туохха атарый? Куйаас эгин буолар кэмигэр дьэ ол табаны хаайыахпытын наада. Бии арыыга киллэрэбит. Дьоруок арыытыгар киллэрэбит аллара. Онно улахан куйаас эгин буоллаҕына холобура туох диэхпиний куота илигин бириэмэлэригэр син биир киһи хамсаныан наада буолла. Ону син олорбоккун буол. Онно мотуор наада. Аныгы ыччат буолла ити тимир көлөҕө үөрэммиттэр. Бурааҥҥа игин диэбит курдук. Атаах урут биһиги барыта табаннан сылдьар этибит. Аны били улахан табаны хайабаттар. Стадарай Дииллэр, дииллэр. Бэйэн холобура стадаҕа хас сыл олох бэйэтигэр сылдьаҥҥын? Оо, дьэ мин оҕо бэйэм улааппыт сирим ол. Олох оҕо бэйэм улааппыт сирим. Баччааҥҥы дыры бу бырааппар олох көмөлөһө дьиэппит. Сайыҥҥы өттүтүгэр барабыт, ту хараал буоллаҕына барабыт, үлэһиттэр курдук сылльабыт дьонно. Харааллаатахтарына барабыт, забойдаатахтарына барабыт, оннук сылльабыт. Олор биһигинэ ол хараал буолбат, ол забой буолбат. Син биир барытыгар син көмөлөһөөччүбүт. Көһөрүгэр, көһөрдөрүгэр эмиэ билигин сайыҥҥы өттүтүгэр үксүн мотор луокканан көһөллөр. Мотор луоккатын тутталлар. Мотор луокка диэн олото эһиги Моторнай. арыттан арыгар. Аһаа, арыттан арыыга били туоҕуҥ йоруогуҥ кырыытыттан уже үөһэ үөһэ тахсар буоллахпыт үөһэ дьикүтүтэ маһын маһын дьикүтүтэ ону куба диэни билэҕит дуу былыргы эбитэ дуу кубалартан дьэ ол тахсар буоллахпыт кубалар туора туора муора кырыытыттан табаларбыт эмиэ ону бэйэлэрэ билэллэр маршруттарын бэйэлэрэ баччаҕа тахсыахтаахпыт баччаҕа киириэхтээхпит диэн Ото бу апрель бүтүүтэ маай саҕаланыыта уже тугут төрүүр. Уже бу аллара киириэхпит аны. Маршруттарын билэллэр ди баччаҕа киирэбит тахсабыт диэн. Онтон холобура забой диэн. Забойга холобура киһи Эһи 2500 табалаахыт дии. Аха. Онтон забойугар холобура киһи төһөнү эһиги община хайыбыт? Биһиэхэ былаана 200 200 200 биону забойдуубут. Ол 2200 курдуга хаалар. Аха. Ол Онтон хаалан онтон төрүөхтээх буоллаҕа дии. Төрүөх ылабыт онтон. Ол ата 205 табаны забойдаарыгыт эһи икки аҥар тыһыынчаны ииттэҕит. Ото би дьигинэн туохха ыстаадаларга дьигинэн көрүллэр 800 түү көрүллэр эбитэ дуу таба биир ыстаадаҕа диэн. Ата биһиэн элбэх нэн сыллар ити. Ол холобура мин маннык тиэнти ыытаатым. 205 таба этин ылаары хайаан даҕаны икки аҥаар тыһыынча көрүллүөхтээх. Оһох. Оһох. Оччоҕун тэҥ сыһатаххар диэн. Да, оннук буолбатах да. Оттон туох диэхпитий? Биһиэхэ маннык таба яанылар бээлэри туохтаан биэрэллэр. Аха, баччаны зобойдуугут эти туттараҕа, бачча эти туттараҕыт диэннэр. Ону бии соччону эппиттэрин ылабыт, ону ол бээлэригэр туттарар буолбут. Онон иргидэбит. Бөрө уопсайынан төһө хайырый таба иититигэр мэһэй мэһэй үөскэтэр дуу? Оо, үөскэтэр. Бөрө наһаа үөскэтэр. Только ол мин быраатым биичэбээтэ ону ньыһыйан туран дьэ син биир ситэн өлөрөр кини, өлөрөөччү. Сиэгэни да өлөрөөччү, ол тугу даҕаны өлөрөөччү. Бөрөнү да өлөрөөччү. Бэйэтэ бултуур. Оннук, оннук сылдьар этэ. Кини уопсайынан табаҕа буотун кыра эрдэҕинэ саам буотун кыра сылдьан маннык саагар табаттан наһаа куттанар этэ. Оттон улаатан баран барша соҕотоҕун. Ол бөрөттөн да табаттан туохтан да куттаммат буолан хаалбыта. Инник сылдьар этэ. Бэйэтэ бэйэтигэр. Оччоҕо ким буолла? Табаһыт буолла хайаан да булчут буолуон наада. Оннук булуон наада. Хайаан даҕаны. Тоҕо диэтэххэ, барытыгар бэлэмнээх буолуохтаах буолла. Ол түөрт атахтаах ханна тиийбэт буоллаҕай? Тиийэр сир элбэх буоллаҕа дии. Оттон бэйэҕит эһиги холобура Раиса Ивановна табаһыттыыр эбиккит. Ону таһынан балыктыыр диэни эмиэ истибитим. Дьэ, балыктаан. Балыктаан-балыктаан кэлбиппит. Балыктаан-балыктаан кэлбиппит. Ордук туоҕунан балыктыыгын холобура? Илиминэн балыктыыбыт. Илим? Илим үттэбит күһүнүгэр, сайыныгар эмиэ ити саас уже илимнээбитинэн барабыт. Дьукула? Дьукула оҥоробут. На карточкам баар булуус. Көрдөрөм. Чүөчэ киһи балыктыыра диэн осенан Биһи иккиэн ити сылдьабыт. Кэргэммин кытта иккиэн. Онно ким да кыттыспат да хайаабаттаҕына. Мин бу тых хаһаайыстыбата манна уонча сыл үлэлээтим бу сыанаҕа бээтигэр. Ол үлэлээммин ити балыксыттары кытта бииргэ киирэ тахса сылдьабын. Ол муҥха буолла, муҥхалыахпын да син. Башы бу бу туохтар кымыныыстар тэриллэллэрин саҕана мин бэйэм тэрийсибитим эмиэ кинилэри. Бастаан тэринэн хайыылларын саҕана Иван Баһылабыс бастаан тэринэрин саҕана. Онно көмөлөспүтүм. Иван Баһылабыс Иван Баһылабыс диэн биһиэхэ головалаабыта. Ол кини головалыан иннинэн бу кымыныыс тэрийбиттэрэ базаны, балык базатын. Ол саҕана улахан база буола илик этэ. Билигин холобура чоно ыстааданы эһиги биригэдьиирдээн олороҕут. Мин билигин бу саҥа тутан биригэдьиирдээн. Ыччаттар төһө ыстыах курдуктары билигин холобура таба иитиитигэр? Оо, дьэ, наһаа улаханнык сыстыбаттар диэхпин баҕарабын. Биһиги төрүкү кыра эрдэхпититтэн улааппыт буоламмыт ити сыстаатыбыт, табаларбытын аһынабыт. Аныгы оҕолор наһаа оннук хайаабаттар быһыылаах дьианыбын хайдах эрэ. Оскуола оҕотугар эригин оленеводство эгин диэн урок эгин баар эбитэ буоллар холобура. Дьэ, биһи оҕо эрдэхпитинэ оннук баар буолааччы дии. Оленеводство ити военный патриотическай туохтар бааллар этэ биһи саҕана. Мин 78 бүтэрбитим. Быйыл төрдөн биэс сылбыт буолар. Дьоо иистэнэбин, иистэнэбин. Унтууну бартын тигэбин бэйэм. Сиэн, алта сиэннээхпин. Ол сиэннэрбэр барытыгар бэйэм тигэбин. Бэйэм иистэнэбин. Эдьиийим Мария Ивановна кини эмиэ барыта ииһинэн эмиэ занимайся гынар, эмиэ ол саха таҥаһын барытын тигэр. Ол мин киниттэн көрөн үөрэммитим. Онон инньэ гынан эдьиийбититтэн үөрэммиппит. Маамабыт эрдэ барбыт буолан, маамам ылан үөрэтээччитэ да суох. Биһи аҕабыт сүрдээх чулуу. Дьоҥҥо даҕаны туох этэ санаатынан да үчүгэй этэ, дьоҥҥо да сыһыан үчүгэй этэ. Онон аҕабын үчүгэйдик убаастыыллар да этэ, аҕабын үчүгэйдик дьон киһи барыта билэр. Улууска үчүгэйдик билэллэр. Ону биһиэхэ бу эһиил уже 100 сааһа буолар. Аҕабыт. Ону буолла бу манна бу сыанаҕа биһиэхэ үчүгэй музей игин диэн суох. Ити кып-кыра оскуолаҕа кып-кыра ханнара библиотека ханна түгэҕигэр турара буолуо. Биһиги инник музей улахан соҕус музей оҥорон бараммыт. Нэһилиэккэ музей оҥорон бараммыт бу манныктары таһаартатылар Үлэ дьоно. Үлэ дьоно. Биһигиттэн элбэх киһи тахсыбыта. Бу Сэмэн Баһылайабыс герой тахсыбыта. Матрена Ивановна ити эмиэ биһигиттэн тахсыбыт герой. Бу бу ким бу аҕабыт Уйбаан Николаевич ити Томскай Николай Семенович эгин диэн балыксыттары. Барыта биһигиттэн тахсыбыт дьоннор ити. Барыта уордьаннаах дьоннор. Онно үчүгэй баар музей баар үчүгэйдик тахсыахтаах этэ. Манна манна үлэһиттэр элбэхтэр. Оҕолоро да бааллар, сиэннэрэ да бааллар. Онон киһи тэрийэн ылыстаҕына син хайыа этэ. Онтон ыччаты киһи хайдах төптөрү дойдутугар? Мен холобура манна кэлэн бүгүн көрбүппүтүм үксэ ыччаттар элбэх баалар. Дьэ бааллар. Эдэр ыччат барыта. Биэтинэн эргэҕэ биллэр баҕайы. Онтон өссө кинилэр тэнийэллэрин, хаалалларын, уһуулларын наадатыгар туох эмит холобура бэйэ өттүгүттэн сүбэ курдук дуу, олохтоох да киһи быһыытынан, аҕа да киһи быһыытынан тугу биэриэххэ? Мин оттон оскуолаларга сүбэлиэм этэ холобура. Сайыҥҥы өттүтүгэр лааҕыр курдуктуу типа биһигини холобура сайыҥҥы өттүтүгэр ыстаадаҕа илдьээччилэр дьонмут. Сөп онно соһоммут подругаларбытын игин иллээччибит. Онно кинилэр уже оннукка үөрэнэллэр буолла. Бу маннык үлэлээх эбит, бу маннык туохтаах эбит. Оҕолор билэллэр буолла. Ити оскуолалар онно үлэлиэхтэрин наада үчүгэйдик. Сайыҥҥы өттүтүгэр баас үчүгэй баай буола биһиги. Биһиэни уопсайынан биһиги сирбит үчүгэй баайы миэстэҕэ турар. Трудовой лааҕырдарыгын үчүгэй баай булааччылар урут. Оттооччубут дии. Осаҕына гын бар. Уһулгулаах урут бааллар да ынах сүөһү. Билигин даҕаны аҕыйах да буоллар дьонно чааһына сылгылаахтар. Оттон урут буоллаҕына хотон баар этэ. Сопхуос саҕана. Хотон баар этэ, ынахтар бааллар этэ, буолунай дьиэ курдук. Ити ыстаадалар бу барыта хаһаччы киэннэрэ буотахта барыта усуйаана ыстаадалар этэ. Бу кэнники сопхуос буолта барыта ылан көстүттэрэ. Таах билигин төттөрү эргитэн аҕалыахпыт ити иккис ыстаадабытын аҕалыахпыт Усянабытыгар. Табаларгыт муораттан ол кубар ыытыттан хаҕалаан үөһээ ханыха диэри таххаллар именно. Бу күндүлүн тааһа диэн баар бу үөһээ хаачча үөһээ түтүгэр ити ити үөһээ уже бараллар хааччаны аһара баран үөһээ диэки бараллар. Ол тухарын табаатын тас диэки батыһан Онно кыстык дьиэлээхтэр, онно олороллор, онтон олорон көрөллөр. Ол ата хайыҥҥа диэри маннык айаннаан таххааттар. Суох, маннык маннык айанныыллар кинилэр. Билигин билигин бу март ыйга хараал буолар. Мартка хараал буолар. Хараал кэнниттэн уже кыратык хамсаталлар. Уже аллара диэки киллэрэллэр. Ол киллэрэн иһэннэр бу мас төрдүн дьиэгэ кэлиэхтэр усаан мас төрдүн дьиэ кэлэн бараннар туохха уже төрүүллэр айаннаан иһэн төрүөх ылаллар. Ол төрүөх төрөтөн ылан бараннар уже син биир иллэ тураллар, аллара дии киллэрэ тураллар. Онтон киирэн уже сайылыы сирдэригэр уже тиийэллэр. Июнь ыйга уже сайылыы сирдэрэ баар буолар. Уже өлбүтүнэн бара тураллар. Кыра-кыралаан илдьэн иһэллэр. Ону кытта бииргэ кибииккэлээхтэр, ону кытта бииргэ барсан иһэллэр. Таба аҕыйаата да билигин Биэнэ табабыт наһаа аҕыйыы сылдьыбыта. 90 сыллар саҕана наһаа аҕыйыы сылдьыбыта. Бу аҕам табата Уйбаан Ньукаас бу аҕабыт табата хаалбыта. Усаана улууһун үрдүнэн таба аҕыйаабытыгар бу кини таба улаханнык тутан хаалбыта табатын. Онтон бу үөскээн-үөскээн бу ыстаадалар таҕыстылар. Вот. Онтон билигин уже син кыаҕын ылан турар. Үчүгэйдэр. Ол кини аҕай бу туоҕа тугуй? Причинэтэ диэххэ Причинэтэ уопсайынан туох туох ол эстии туох били ыарахан баайы кэм буола сылдьыбыта дии. Били хаччыы суоҕа гин диэбит курдук. Ыарыы ыһыллыбыта. Онно туох да аттылар ини. Онтон табаҕа били атахсыт диэн ыарыы бар да? Атахсыт диэн ыарыы бар, атах биир пока биллибэттэр. Ити туох ыарыыный? Ити ити туох туохтан тахсара булуо дьиллэр этэ дии бу ити бу туохтар карьердар бааллар бу туох диэки кулаар эгин диэки ити диэки ити урут били туох хостуу сылдьыбыттара дии ол ол саҕана ол онно сылдьаннар хайыыллар игин диэн ааттыыллар этэ Аттыыллар этэ урут отту би оҕор сылдьан улахан ахайбаппыт буолла. Биһиги билигин дэҥҥэ бааллар атаах ырытыйаллар атахтара иһэн тахсар. Ону сайыҥҥы бириэмэҕэ ити куйаас бириэмэтигэр игин биллэр буолан турар. 100% барыта туһаҕа таххарда. Тахсар. Тахсан. Этин туттараҕа. Этин туттарабыт. Этин аа тыын туттараҕын. Иһэ. Иһин. Барытын. Буотураҕын барытын туттар. Атаах тириитин наһаа улахан ылбаттар быһыылаах. Үчүгэйдик таҥастаатаххына Төһө уосайынан быгаднай холбо таба? Ээ, дьэ, аллахай буоллаач. Быгадата. Үчүгэйдик иллэһэртэх. Просто көрүөххэ наада кинини. Батыһааччын. Батыһааччын. Холобура биир сиргэ төһө уһуннук олороҕутуй, например, табаны кытта Ол дьэ табаттан тутулуктаах. Гынан баран ыйы быһа ол сылы аҥары быһа олорбоккунан. Эн саамай ийэ өлүннэҕинэ 15-сүүрбэ хонугун. Оны халгыы баран. Сайыҥҥы өттүтүгэр наһаа үлэлээх буоларчы. Били куйааһа туга. Түптэлиги тиин дуу? Оо, ону пока урут оҕордохпутуна оннук гынааччылар түптэлээнигиннээн аны суох. Бээлэри бээлэргэ сылдьаллар. Муора кырыытын батыһа кини уже маннык кырыынан сылдьаллар. Байаҕа кырыытынан. Кыыл таба суох да, кыыл таба сүппүтэ ыраатта дии. Бас ыраатта ол кыыл таба диэн сүппүтэ. Кыыл таба кэлэн дьыбаран хаалар Оннук баар ити. Олох ыстаадатааҕар элбэх кыыл таба кэлэн барааччы. Оннук суоллар баар буолааччы. Ол биһи оҕо сырыттахпытына мэйиили кыыл дии ааттааччылар. Ол бии билбэт буоллахпыт дьону. Кыыл эрэ табары ол дьиэбит аттытыгар кэлэн сылдьан ааһан хаалаллар эбит онтубут. Ону билбэт буоллах табара кыыл эрэ. Оҕо сылдьан билбэт араарбаккын бан.